Di Pramata Joy! Bubagrake! Di Pramatake! Bubagra long live! Bubagra long live! Di Pramata long live! Bubagra long live! Di Prasa long live! Favorite jatuh pada. Pada. Cuma engkau rohana ni so. Favorite. Belakan hambai, cung tini cini bubagrani cai mumbai, cung joto tibra sarana thanca khaimang ka bubagrano, amungai cung tini hambai jana kai cung asram bari tibra motha, asram bari halai tibra motha ni ngai cung tini bubagrano, pelesio thangai cung lamjoka, tebono cung hambai jana ka, awni bari cung tini champaur, tei gopal nagar, tini cung mahai jorawa bubagrani je thanjana tiye cung tini behla bari phai cung joto no baji futi lekha, awni bisinti cung jara bubagrani thanjana hamjagai je kubino saimanai joto phainero chung kha kufur beke chung asram bari halhali tipra mothani ingai chung joto adang ingai chung joto brongno yachak chago kha kufur beke chung bubagrani je imang bubagrani je imang abo chini tipra sani thinang jate abo chung joto thancha khai chung chini bubagrani je imang no chini tipra saroni boishot chung thancha khai yaknai chini je manthai soktai bebak abno chung buskangni bini bisin tike chung manai awni mungai chung tini balaikena hambai chung jaga joto phaimanjak phainero nobo tei chung kubangma boraro buskani salo tei chung buskani 24 tariko IPFT tei bakira nini TSP joto ancholik dol joto borok regional parties borok joto no thancha khai bubagra je phainero borok joto baina chung thancha khai tei chung tipra mathangai joto jointly chini kaisa mass gathering nai kumlungo oja joto nang kobuk jago nang joto palkhe phai oja chin thancha te bubagra no chung amne bisinti chini hamjong mune bisinti bono chini joto dofani je ngo thancha ni bisinti bubagra tedol mun bisinti chung buskanga ya presoi te buskanga chini mathai soktai joto thancha ni bisinti kai chung bubagra bisinti kai chung amno chacho banai